Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 1, xyoo 2024 na, xyoo tshiab. Kuv coj cov me nyuam, kuv family tuaj picnic lunch ntawm uas cov tsev me me thaum ub kuv thau rau nej saib na, ok. Ok, ok. Nim no tus no lub npe hu li cas? Tus no lub npe hu Cab Lawm na. Tus nram hav sawv tsees los lub npe hu cas? Hu Sulina. Tus nram hav ne? Nws lub npe hu Paj Zoo. Koj lub npe hu cas? Thoom na. Tus nram ne sawv tsees los? Xij Xais na. Ok, ces yog li no peb tuaj noj mov ntawm uas lub tsev cov bungalow los yog cov uas tej twg no na, ok. Hnub Lao New Year xyoo tshiab yom, ok. Pis mais Laus. Yog li ntawd kuv twb thau ib clip video rau nej saib no tias pis mais Laus no ces peb tuaj picnic lunch ntawm Khan River na. Ok, ces kuv tsom rau nej saib leej twg tau tuaj txog Luam Prabang es xav tuaj picnic lunch ntawm lub ntug Naj Khab no ces tuaj cov tsev no na, cov tsev no mas zoo zoo picnic lunch na. Ua kev lom zem zoo heev ces kuv thau ib clip video rau nej saib mas nyob deb deb sab tim kev tsheb xwb. Ces zaum no tuaj txog ntua lawm xyoo tshiab ces peb tuaj noj na, ok. Lom zem kawg nkaus li. Ok, ces cov no cov kaus na, lawv ua chaw noj hauv qhov no. Ok, ces ua chaw noj hauv rau qhov no ces dej Naj Khab ntws nto li no xwb na. Ces cov children lawv nyob tom ko na. Ok, ib qhov chaw xis noj xis haus kawg nkaus li os. Ces tej lub tog li no na. Ok. Ces kuv coj peb mus ncig me ntsis saum no, taug tus choj puag pem no na, tus choj puag pem no na. Toilet, lub pem no yog toilet, tshav dej na, ok. Xis noj xis haus xis nyob kawg nkaus li. Peb yog thawj thawj pab uas tuaj ntxov tshaj plaws na, coj cov children no tuaj ces peb thiaj tuaj ntxov na. Ok, saum no kuj xyuas yaj lug thiab xwb, tseem vaab tag nrho huv tib si na. Ok, niam dej Naj Khab ntws nto li no mas, xis noj xis haus xis nyob tuaj relax ntawm no na, tuaj phak phon, tuaj enjoy ntawm no na. Ok, Naj Khab na qhov no, ces ib lub bungalow nyob puag pem no thiab na. Ib lub uas cov restaurant na. Ok, hnub no tam sim no nws yog 10 moos kheeb yom, 10 moos kheeb, ces nim no tshav kub kub na. Yav dhau los ces kuv nyob puag tim uas txoj kev tsheb tim no na. Kuv nyob tim txoj kev tsheb puag tim no thau tuaj rau nej saib. Ok, ces nim no, zaum no tuaj txog ntua na. Ces dej Naj Khab ntws nto li no mas zoo noj zoo haus lom zem kawg nkaus li. Leej twg tsis tau tuaj ces tuaj na. Kuv taug tus choj no rau sawv daws pom na. Ok, tus choj no yog ua taug hla Naj Khab na, ok. Txaus ntshai tsawv thiab maj mam taug. Ok, zoo nkauj tiag tiag. Niam dej Naj Khab no ua rau peb tau tuaj noj kev lom zem no. Cov me nyuam dhia zog puag tim no, kuv rub los peb saib no, ok. Ok, cov children nyob puag tim no na. Ok, nqe hauv no na. Ok, xis noj xis haus kawg nkaus, xis nyob tshaj plaws li na. Ces qhov av liab vog puag saum no yog kev tsheb puas yas mus puag tom, mus los puag tom uas train station puag tom khiv lus fais na. Ces yav tas los peb nyob saum qhov no lub tsag av, kev tsheb no thau tuaj rau sab tim no ces pom deb deb na, pom deb deb ces no ces tuaj txog ntua na, tuaj noj haus sim seb nws zoo nkauj npaum li cas qhia rau cov fle nej txhua txhua tus na, ok. Ces tus choj Naj Khab nyob puag nram no, kuv rub los peb saib na. Ok, tus choj Naj Khab no na, ces kuv tuaj thau rau nej saib tias ntawm tus choj Naj Khab uas kuv ib clip video kuv twb tso mus lawm ces yog tus no na, ok. Ok, tus choj peb hla, lawv ua hla tus zoo no na. Ok. Ob, xis nyob kawg nkaus li. Zoo nra dej ua si kawg nkaus li na. Leej twg tuaj txog Luam Phra Npas xav tuaj noj, tuaj picnic lunch, tuaj noj mov los nim no tuaj tau na. Nyob ze ze ntawm peb lub zos Phu Lej Ca Leeb yom, hla dej Naj Khab tuaj, ntawd yog tus dej Naj Khab yom, hla muaj ib tug choj li kuv tas kuv tsom ntawd na. Ok. Ces ib txoj kev tsheb nyob saum no na, saum qhov tsag av na. Ob, tej qhov chaw no mas tuaj noj mov tsis xav mus tsev li, lom zem dhau os. Tshav ntuj ci tsawv na, ok. Chaw nres tsheb qhov no na. Ok, tseem vaab tag nrho tsis tau muaj neeg tuaj li. Peb yog thawj group, thawj pab, peb family yog thawj group thawj pab na. Nyob qhov no nra dej li na, leej twg xav nra dej os. Tus tas kuv sawv pem tus choj pem na. Ok, peb mus noj mov kuv mam li thau dua peb saib dua na. Lom zem kawg nkaus li os, leej twg tsis tuaj ces npaj tuaj na. Tam sim no yog 10 moos tawm yuav ze rau 11 moos na. Ok, mus noj mov rau na. Mam li thau ib clip mus noj mov seb cov me nyuam noj mov qab npaum li cas na.